Apaan keluar? Biarin, emosi. Weh, tadi aduh, jam berapa? Lagunya banyak. Dari mana kan lagu tiap malam ganti boleh. Waduh, doi, celananya mah anjing. Bukan anjing, Hah? Apa? Anjing. Oh, ya nggak ngeliat mampus. Jam berapa? Iya, kayak burung dara. Wah, mau tanya. Mana kan palura ini bawa kandang nabok dia. Gampang ini pan mah kampung lodo, bayam lodo. Kayaknya masih ada di dada. Kayaknya di sini dong, bagaimana mengisinya? Pak Eko dan Dina. Ngantuk. Nanya, mau ngantuk, mau kalah, mau nanya, bodoh. Lenong nggak pere-pere, udah pada pegel. Besok pindah lagi. Udah nanya, mau mampus. Ya apalagi gua kan. Ada apa, Mama? Mama kita yang tercinta. Mama, Lama. lagi kemaluan, Mama. Malu apa? Malu nggak ngaku. Kemis lu pikirin. Lenong nggak main mah nggak kebayar. Gua tua ngambil yayasan dulu orang jaga. Gua yang capek apa dikatain katanya donggot kering. Kemaluan. Kemaluan. Malu apa? Iya. Itu kemarin Kemarin rumah Perura. tidur banyak tempat di motor. Siap. Tua-tua tidur banyak tempat di motor. Terguling, siapa nyalain siapa lu? Tua-tua tidur di motor. Ayo banding aja. Ada rumah. Begitu motornya jatuh, nyalain siapa lu? Gua malu ya, emak juga. Gua liatin aja ngeresek ya dari mungkari dandan. Aku mau disuruh. Kata dia, emak cerita apa? Udah jangan nanya gua. Ayo mak marah apa sekarang mak? Gua bukan emak bener kalau emak walon. Bapak gua mati gara-gara kawin sama lo. Mencari pemencari lu bapak gua domelin dulu. Sial lo, orang dada lo, hidup lo, kebok lo. Ini anak emak. Iya. Pun pulangnya ke kayu hitam. Emang gua kuntilanak. Matiin lu gua dikatain kuntilanak. Mak, kemarin saya lomba, Mak. Aduh. Iya. Lomba apa dong? Naik pun kelapa. Pinang kali. Ih, gua mau kelapa sih, bukan pinang. Atau, ayo aku mampus. Hah? Oh, orang mah pinang pun kelapa pun mana? Itu saya yang demen mama. Balap sama Pak Lurah. Iya. Sagu tuh di tetampah. Iya. Diaurin duit. Pantak kita mau nggak pedas mah ditaruhin garam sama cabe atau mata kita kelilipan. Ini dapat 20 kagak bisa pulang. Mah kecabean mata pedes mah ya. Aja buku aja. Geli saya ngeliat muka emak. Apalagi gua kali. Ma mati aja ma. Saya mah kalau mau mati senang. Mau mati saya sama siapa loh? Udah lihat belum sama gua. Gua emang pengen yang begini. Kemaluan. Kemaluan. Mau apa? Itu kondangan. Naik mau ojek, pengki seperti apa. Barang dituang mau pengejek precet ada 1,5 meter. Tarik ke tulis list, tulis saya deh 10. Nanti lo di pintu neraka lo dipencet. Kalau udah 10 10 aja. Orang dipulang 1,5 meter. Lah gua mau pusat kosong. Mas saya udah berhenti lah jadi dongdot malah. Kenapa? Nggak sanggup. Lu sih kesampai mana lu? Ngumumin orang tinggi gede mah. Iya. Kalau begitu mah yang tinggi gede teman mah. Bagaimana nong? Hah? Bagaimana? Jadi Lu rasain bagaimana ngomong itu? nggak sanggup deh saya mah. Kedua kalinya ketemu sama orang Ambon. Iya. Wes. Mantap tuh. Saya belum buka rok dia udah telanjang. Lu bagaimana nong? Ini bolibet mah. Kumis sama begituan jadi satu mah ya. Ada apa mah manggil-manggil neng aja? Lewat juga dari sore, lu mampus lu. Pulang gitu, ngancamnya pulang sih. Ma kalau nyanyi di organ disuruh pulang sama pimpinannya bagus mah. Jalan. Kemarin di bon saya, Iya. saya nggak di bon apa, ada organ saya naik saya. Iya. Gue dikurang sama tukang gitar, orang gila, orang gila. Emang saya gila mah? Nih. Mama gila ya, mak ya. Ya, tabok lu. Mungkin lagi pengen balik. Si, Hah? nyanyi nong. Mau lagi ngidam. Apa salahnya nyanyi ngidam? Di, Ya itu dekat saudaranya. Ma, ah, saya ngidam pengen makan yang bulat, ma. yang bagaimana bulat bola? Bulat, Ini bola. bulatan si Amsir. Nyanyi pengen denger lah. Saya makan lu nyanyi anak kecil pada sakit. Ah, apa urusannya? Kemarin saya minta air berenam saya. Kenapa kok? Gara-gara di situ nyanyi anak kita sakit. 2 tahun nggak kemana-mana. Itu mah corona balawal. Nyanyi dah. Bismillahirrahmanirrahim. Rapi orangnya mah. Derem jadah, rapi dikatain, nggak rapi dikatain. Sayur asem berasem bakok, banyak asem pengen ngerokok. Jalanannya macet kata Pak Lurah. Lah, Sejalan. gampang jalan mah macet, nanti suruh orang nyantai, lu kasih desi bagi 5 bungkus mah. Emang pengen? Oke, sekali lagi kita datang nih. Dulu kenek, sekarang kenek, jadi pangkatnya naik-naik. Ini apa itu? Jadi RT dari dulu, sampai naik-naik. Tabuk. Sampai doyong di rumah. Kagak kali RT sini mah rumahnya bagus-bagus. Aduh iya ada sini. Ini RT Tanjung Pasir mah ampun. Tabuk dari. Mana nggak naik, pangkat rumahnya udah mau rubuh. Itu kan tabuk dari. Tahu ini gue suruh pindah kemana ini? Tanah-tanah orang. Pindah kemana mak? Dekat rumah si Bule. Ini Kosong banyak sono mah. nggak mau nyabak gua ke sana. Aman. Ke sono lagi. Yang kagak. Si, Hah? kalau aku nggak tambang mah. Udah nah, buruan gitu, kecetek. Dia bercanda, gua masuk ke lagu dia mau bercanda. Gak mau mati bininya gua kawin aja sama gua. Demen aja sama orang gemuk. Atau cecek sudah sana. Weh, orang gemuk kayak lindung, nyok. Kita dikatain emak. Aduh, marah lah, marah, marah. Gua ludahin lo, najis. Panjang kering. Arong, Waduh. Arong. Bener. Itu minimal ke Bang Arong. Apa? Yeay. Biarin deh orang ini, lagi gua antepin aja. Gila gua gede-gede kalau punya kecil begini. Ya, ada. Bagusnya dia dulu yang diracunin. Bener dulu. Taruh dulu gitu. Makanya lo orang mau kudu bener nih, Dre. jujur orang. Dre. Dre. Itu ada semak kembar itu. Mari. Minyak angin tolong. Ya tukang beca itu mah tukang tape. Minta rokok atuh, minta rokok, rokok atuh. Tukang beca. Gak kong. Kemana Bang Dadang, Mak? Itu lagi ngapurin. Banyak si Desi sama emak ribut melulu. Bingung saya mah berdua tuh orang. Hah? Desi! Kayak sun bokong aja. Ma, mata saya gelap. Ma, makanya begini, Ma. Salah, lama. Wah, salah casing itu. Udah, gua kayak kencing segala. Tuh, nyelu tuh. Mak ganteng mak, kalau mah bagus bener. Kayak para artis. Kayak pantat monyet. Abang mau korek lo. Pala kayak Abang, lapangan mau korek. bola. Ada korek nggak? Waduh, bener. Minjem minjem. Mak, kata dia mah kayak biduan organ lah cepet. Itu gara-gara bukan minyak rambut dipakai dong. Oli sama minyak tanah. Semua orang gigi damuk. Salah itu. Salah. Nah, bentar lagi dah. Hah? Nyuruh lagi. Durhaka lo. Ini siapa ini? Hah? Siapa? Desi. Iya. Mak, terima kasih. Iya. Pak Lurah nanyain aja. Nah, di sini sih. Pak Lurah dari. Iya. Mau direkrut dia, dibikinin staff. Itu jadi R, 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 Itu berdiri aja di pintu, itu berdiri di pintu. Begini di video dulu. Gua di gereja. Ngomong. Kita lagu. Lah, Lagu kali jodoh bakal ibu lurah katanya. lah mau kali jodoh. Iya semeter berarti. Di sini pakai meteran. Belagu. Kagak, udah di sini mah gratis. Ini mau apa ini? Ambil. Anak cucu. Udah nggak jadi bang. Iya. Aduh, curi itu tuh. Gua Sama siapa baunya? Ngomong sama teteh mah bau perengus. Angus kayak apa? Demen ke anaknya ke bapaknya najis. Diam, diam, diam. Mun ipar buta agak ngerumasa. Mama. Ya, ini mama kolot nih. Bapak kita dikata-katain tuh sama banci konten. Di sini dia udah ngerti sekarang mah. Bapak kita minta duit, Ma. Dia minta duit. Dia 50.000. Bakal apa? Buat beli batu. Beli bakso. 50.000 mah bakso muntah lu. Kebanyakan ya. Es kemongnya, es kemong mau, es kemong. Ya sih bagi es kemong lu sih. Es kemong lu bagus tuh. Yang itu tolong es kemong. Tete gua mau udah gua keluar air udah 4 tahun. Barang ditinggal mati laki, tete kagak keluar air mah ya. Lagi ada laki saya mau ngocor aja. Apa air pam? Nih. Ngomong dong si Desi no. Nama lu Gak ngerumasa lo. Kawin masih main. Menyadah. Aduh bagaimana kalau sayanya suka sama Bang Main? Lelang gayung, Ya. lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Oh ya, ada itu. Lelang Wih, keluarga nggak ada yang benar. keceplosan, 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 keceplosan. Apa ini keceplosan? Celana lo besar. Celana besar dipakai, udah keceplosan. Kayak mana kali ya? Tawa mereka garam-garamnya keluar. Anak gua kempit lu Mana parah, mana buntutnya ini anak. Waduh matanya sih kelelap anak lu. Banyak anak. Dia beli. Iya dia. Ya, biarin aja. Gua injak. Wah, Tante Desi mau pelangus. Mencari kagak mau, ngempanin gua semua nih. Bangun si main kagak pulang-pulang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum gitu. Biarin. Lu tolol di sekolahin. Abang. Abang lu abang. Mbok, mbok, mbok. Mbak. Gua mah dulunya dagang lepet. Gara-gara diutang gua berhenti. Tuh. Petete lagi ya rencana. Saya ngenalin ininya doang. Tete, ini tahu lo. Kemarin dia mbok. Mbak. Tadi saya nete tadi. Tete. Iya, lampu saya mati. Oh, bagus. Saya nete nungguin lampu mati. Ada. Asal ada dia ya jorok sekarang goreng apa. Mai. Ampun lu, ing. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pego, udah dibagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, mak, gua mau nyautinnya labak. Ayah teteh, Tuh, teteh tuh. ayah teteh dari kota. Lu dari kota. Gua juga tahu lu dari kota. Baru pulang teteh, ayah bawa oleh-oleh. Oleh apa itu? Ini player chicken. Mending player leci lu, Bang. Iya teteh, ayah kesianan sama anak ayah teteh. Kasihan, bukan kasihanan. Emak ada teteh. Ada. Anak saya nggak nangis aja. Udah kemarin dibawa ke Cengklong. Ke puskesmas orang. Dokter nggak mau. Boro-boro mau bayar bidan gua mau meriksa anak lu. Atau panas kali badannya. Hah? Panas. Tahu palanya keras si perutnya empuk. Nah, laki lu pulang. Laki lu. Nih teteh. Duh, itu Rogaya. Pulang, Pak. Mana si Barkah? Barkah? Diam, diam, diam. Aduh, anak bapak jangan ngambil kaset teteh Desi ya. Bapaknya bukan, emaknya bukan. Nih ayah beli mie kotok sama blend chicken. Ngomongnya udah ngaco, mie ayam, mie kotok. Mie ayam. Ini kotok. Lu mau digintung. Umat punya ipar orang ngeliat. Mie ayam, mie kotok. Ayah pulang dari kota, Teteh. Udah tahu gue nyuruh tadi. Iya. Kenapa benci sama suami saya? Orang mang Teteh ke kota ke sana naik mobil kuning. Sampai mobil gelembang. 3 tahun nggak bakal sampai ke kota. Iya. Di sana di kampung Gusti di bawah pun Ambon saya Teteh. Tahu, gue juga lo. Iya Teteh naik mobil kuning ke sana. Nggak ada mobil kuning mah sampai ke sono. Iya Teteh. Nggak boleh main DKI, pernah rempang. Aduh, udah jangan Kata nangis. gue juga Ida jangan kawin sama si Maing, kawin sama orang curug tukang bakul lo, tolol lo. Sekarang Indung indung kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Barang siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Tolol mata melirik kaki kesandung. Iya, ini emak kemana teh? Ada di belakang ngomel. Belakang ngomel mulu nenek-nenek no. Iya. Begitu kita domelin. Aduh, ya emak mah biasa orang tua mah. Adatnya begitu dia. Iya. Teteh orang mah ke sana ke kota. Itu gara-gara begitu gue beliin oncom, gue pepesin oncom gila jadinya. Iya teh sebenarnya mah ayah mau pulang juga takut kemari. Emak galak teh. Habis emang udah pencarian ayah begini, bagaimana? Atau ganti jangan nambal ban ya. Iya bang, jadi supir bis bang. Jadi supir kek. Iya, habis mata saya begini udah rada. Biarin aja penumpangnya kecemplung semua. Iya. Ayah juga nangis sepanjang jalan teteh memikirin nasib. Udah tua mah nangis jelek. Jangan suka nangis. Iya, sampai rasa kering sudah air mataku. Karena banyak sudah yang tertumpah. Langit sebagai latarnya.